Pathsala Simna Mondol President Indrajit Debbarma ni twi dulmung bai dal bidal bodol yakarwi 109 family ni 432 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP Jonojati Morcha ni Vice President Mongol Debbarma, Mondol President Indrajit Debbarma tei Binod Debbarma akosong. Phainai ADC chongbarno bwskango tonwi bodol swlailaimani batailamungo khasiklaijak BJP tei Tipra Motha haphango achukjak BJP tei Tipra Mothani bisingo simino nukjakha phan sotonlaimung. Aboni kwcharo BJP tei Tipra Motha pogwi thangkha nok kaisa se borok. BJP ni enemy Tipra Motha ya eba Tipra Mothani enemy BJP ya. Dol nini no ari wngkha yaksi bodol CPIM. Phiyaba Tripura hasteni mukthang tongkhorno naisigwi kebo saglak tabuk BJP ni ari CPIM hwnwi. Tamoni bagwi hwnmani le haphango achukjak nok kaisa se salbrumno choprob laimani thakliya, party office soksa laimani choliya. Aboni kwcharo Pathsala Simna Mondolni President Indrajit Debbarmani twi dulmung bai dal bidal bodol yakarwi 109 family ni 432 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP Jonojati Morcha Vice President Mongol Debbarma, Mondol President Indrajit Debbarma tei Binod Debbarma akosong. Bharat माता की जय! भारत माता की जय! भारत माता की जय! Dal bidal party yakar phaikhe nungno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Dal bidal party yakar phaikhe nungno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Dal bidal party yakar phaikhe nungno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha party yakar phaikhe nungno chwng BJP o khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha party yakar phaikhe nungno chwng BJP party o khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra phaikhe nungno chwng welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha ni yakar phaikhe BJP o chwng jotono welcome. Welcome, welcome. Dal bidal party yakar phaikhe nungno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat माता की जय! भारत माता की जय! Oro phai manjak phainai joto state, district tai chini Bharatiya Janata joto lorok je karjokorta jotono belai belai hambai. Tini dal bidal party ni, Bharatiya Janata Party ni Simna Mondol ni uduke je joining program, o program o Tipra Motha yakarwi Bharatiya Janata Party no hamjagwi Bharatiya Janata Party ni je flag yago yapharkha, chini 109 family ni 432 voter Bharatiya Janata Party no party o phaikha. Tini phainairokno chwng khabai khukbai jotono lamsogo, tai agami dino taibo joining program chwng Simna o Bharatiya Janata Party je bwskango ADC chongmari je chongmari o naharmungno nugwino bwskango taibo gathering khai chwng joining program khainai. Abo saina kok pai. Gonotontro odhikar o jani jani khlainani sep nijino sio. Plus, obo nwng BJP hinwi bo kok kwrwi, Tipra Motha bo hinwi bo kok kwrwi, obo jani khlaimani abo nijini khlaimani nijino sinai, obo hai tei kok. Je khlainai bono sinai, obo hai ani bwkha muchungmung ta obo hai. Kebono ang hamya khlaina muchungya, kebono borok hamya, borok sitra hinwi sanani muchungya ta ani life o obo hai tei kok. Nwng agi mane borok wngkha pod o to tong Motha rogo kunu? Ang emni khe to kunu pod kwrwi, ang khoroksa labour khlai chajao, buini samung rok khlai chao, samung mankhai bo khlai kha, samung lai khe bo khlai liya, obo hai rok tei to. Tamoni uansugwi nwng obo hai khe tini BJP ma hai khe? Ang ani je uansuk naharmung wngkha ang BJP o khlaiwi uansugwi kaham nugwi ang ani jibono khlai thangnai hinwi uansugwi phaio ta obo hai tei to. Tipra Mothani ideology bomo hai, prosason tongwi samung khaimano bomo hai nukjak nwng je o samung khai? Just Simnani simi sadi. Chini Simna rogo khe tei nwng naidi tabuk kunu sujog subida kwrwi, jonogon ni kunu sep kwrwi obo hai ta chwng nai nai je chini National Party ni simi chwng sep sikur kunu kwrwi chini sara Simna o saya ang sara Tripura sao obo hai rok tei to. Nwng agi Motha tongphuru kunu mane kunu chubachu rok obo hai rok kunu manwi rok manda? Motha tongphuru rogo kunu chubachu rok to kunu kwrwi aswk je tabuk romdi 5 bosor wng tong kha ta khe jora kunu sep sukur kwrwi obo hai rok tei kok. Oro haile bobo hai ma tong? Obo hai, oro hai ang belai no kisa tongthokma hai ma tong kha. Tamoni hwnkhe ba belai no BJP no hamjagwi bini naharmung, mane jonogono bujokmung, obo hai rok sep mano ta nugo tai aboni bagwi ang obo hai khe hai khe tang. Nini sinimung? Ani simung khe Krishna Debbarma. Kami khe? Bo Tomakari village ni. Bo bisini ang. Purbo Tomakari. Purbo Tomakari district. Sabo khe Motha yakarwi BJP bodolni bana romkha, sabo khe ba BJP yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Abono twi kotor kwbangma o kwlaijak tabuk kami amchaini tongkosong lukurok. Simnani simi Somirni kokthum, Chini Khorang.